Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Ulun minta izin dulu. Berdiri dulu lah. Berdiri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyir rahmah wal huda, ba'athahullahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallah biiznihi wa sirajan munira. Wa khassahu bi khasaisa la tuhsa wa ayyadahu bil mu'jizatil bahirah allati la tu'addu wa la tustaqsa, wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wahtada, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsihi wa malihi wa ahlihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, fi jam'ir riwayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada hari ini, siang ini, kita sama-sama membesarkan, mengagungkan, memperingati maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana di dalam kitab Bajuri atau kitab Baijuri, boleh pakai alif Bajuri atau pakai ya Baijuri. Di dalam kitab Bajuri atau Baijuri ada perkataan Ahmad bin Hambal. Ujar Imam Ahmad bin Hambal, hari yang afdal, malam yang afdal, bulan yang afdal daripada segala malam, daripada segala hari, daripada segala bulan adalah malam dilahirkannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari yang dilahirkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bulan yang dilahirkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa jadi afdal? Bahkan keafdalan bulan ini itu lebih afdal daripada malam Jumat. Bahkan lebih afdal daripada malam Idul Fitri, Idul Adha. Bahkan lebih afdal daripada malam Lailatul Qadar. Ini pendapat Ahmad bin Hambal. Alasan sidin, taklil sidin, ilat sidin, mengapa mengafdalkan hari lahirnya Nabi, malam lahir Nabi, bulan kelahiran Nabi itu yang paling afdal, karena ujar Ahmad bin Hambal, seandainya kadada lahirnya Nabi kita Muhammad, maka barangkali tidak ada malam Lailatul Qadar, kadada Lailatul Adha, kadada Lailatul Fitri. Ya kah? Seberataan itu ada dengan berkat lahirnya Nabi kita Muhammad. Kullu syai yatasyarraf bisyarafi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Setiap sesuatu tuh jadi mulia adalah berkat kemuliaan Nabi kita Muhammad. Nabi Muhammad lahir di Rabiul Awal. Nabi Muhammad kada lahir di bulan Rajab, di bulan Rajab atau di bulan Haji atau di bulan Ramadan. Nabi Muhammad lahir di Rabiul Awal. Ini dalil menunjukkan Nabi itu mulia bukan karena bulan, tetapi bulanlah mulia berkat Nabi kita Muhammad. Nabi Muhammad lahir hari Senin, ya kah? Kada hari Jumat tah? Kita tahu seberataan Jumat itu Idil Mukminin, hari rayanya urang beriman. Kita belajar Fathul Muin juz 3. Di situ ada Kitabun Nikah, ada riwayat Sayyidina Ali ketika hari Jumat sidin memakani Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, itu setiap Jumat makanan itu nang nyaman-nyaman, di antaranya laham ya, daging. Jadi di kitab nikah nafakah itu, daging itu mun kawa seminggu dua kali. Yaumul Jumat dengan Yaumul Sulasa di kitab. Jumat dengan hari Selasa. Sisanya biar iwak karing ha. Inggih, kada kawa seminggu dua kali, Jumat barang. Jumat barang. Nah, jadi munnya kawa Jumat tuh dasar tanyaman pang pamakan. Mudahan bebinian di Padu mendangar. Lalakian maunjuki duitnya. Ya kah, kami waktu di pondok rajin ulun maamalkan Fathul Muin juz 3 tuh. Munnya di pondok bahari, munnya hari Jumat itu sarden, ayam Kentucky. Biasanya iwak karing hintalu, hintalu iwak karing, mie bakuhup. Ninta yang di pondok tuh penyakit gisbur. Gisbur tuh gatal di sekitar burit. Gisbur ngarannya. Nang taharat tuh ada ngarannya Gisbi. Lain minyak rambut, lain Gisbi tuh gatal di sekitar biji. Nah, itu taharat sedikit. Laisa fatan bila sangkadi wa ija gataluha pagaruha. Itu pundukan jar paham. Begitar ja kawan. Nah, jadi oleh karena itu Jumat dasar dinyamani pamakan. Ya kan? Mangapa Nabi Muhammad kada hari Jumat tang hari Senayan? Jawabannya satu ja jua. Nabi Muhammad mulia bukan karena hari, tetapi harilah mulia berkat Nabi Muhammad. Tidak ada keluarga yang paling mulia kecuali keluarganya Nabi Muhammad. Khairul ali alu Muhammadin, khairul ashab ashabu Muhammadin, wa khairul ummah ummatu Muhammadin. Kita beruntung, alhamdulillah, bersyukur kita terlahir. Ada empat nikmat kita tidak pernah meminta diberi Allah. Yang pertama nikmatul wujud, nikmat hidup. Orang yang hidup di dunia insya Allah hidup di akhirat. Mun kada suah hidup di dunia, kada suah hidup di akhirat kena. Apa hidup di akhirat kekal. Mudahan surga berataan. Amin. Amin ya Allah. Kita tidak pernah minta, pernah lah minta, "Ya Allah, hidupakan." Sudah hidup. Karena fi'il amar itu istiqbal, sesuatu belum terjadi. Munnya sudah hidup, apa minta hidup? Yang kedua yang kita tak pernah minta nikmat iman. Kita terlahir beiman. Abah, mama, kai, datu beiman. Kita mulai parut iman. Kita kada wajib mengucap dua kalimat syahadat tuh, tidak wajib. Itu namanya syahadatul Islam. Yang wajib itu syahadatul sembahyang. Namanya tasyahud akhir. Ya kah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina. Itu namanya syahadatus shalah, bukan syahadatul Islam. Kita Islam umpat abah, umpat kai, umpat mama sudah di parut. Kita alhamdulillah Islam. Kita alhamdulillah iman. Pertama nikmat hidup, dua nikmat iman, tiga nikmat Islam. Islam ini beruntung ai beda dengan iman. Ini dua perkara yang berbeda. Mengapa garang dua perkara berbeda? Iman dengan Islam ini kada kawa dipisah. Iman dengan Islam kada kawa dipisah. Iman itu adalah di dalam hati kita. At-tasdik. Tasdik itu af'alul qulub, gawian hati. Akidah. Akidah itu kan Tali yang dijerat mati itu namanya akidah. Ukat, ukat tuh kan tali. Tali. Jadi kita jerat mati itu namanya gin akidah. Akidah itu harus jazam, harus 100%, jangan bulat lunjung-lunjung. Apalagi ragu-ragu, magin aja kada boleh. Aku jar rukun iman tuh jar sebuting kada percaya. Jar napa gerang? Hari kiamat jar. Oh, kada mau. Rukun iman tuh keenamnya dak boleh kurang. Lain rukun Islam, ada aja orang belum haji. Mudahan umrah haji. Amin. Amin. Mudahan iman sempurna, mudahan Islam sempurna. Amin. Islam itu adalah terjemah cabang daripada iman. Ada kalo 70 cabang iman ya. Nah, itu Islam tak? Karena Islam itu jatuh kepada amal saleh. Karena Islam di dalam kitab Tuhfatul Murid, waktu belajar kita di Martapura, Islam itu lugatan al-inqiyad. Al-inqiyad itu wahuwa taat. Inqiyad itu diambil daripada inqadha yanqadhu inqiyadan, infa'ala yanfa'ilu infi'alan, inkasara yankasiru inkisaran. Diambil daripada qada yaqidu qaidan, kait. Jadi orang Islam itu orang yang terkait, orang yang terikat. Apa yang mengikat? Urwatul wusqa, tali yang kokoh. Apa yang mengikat? Hablun minallah, hablun minan nas. Jadi orang Islam itu orang yang taat. Ujar Tuhan sembahyang, sembahyang. Ujar Tuhan puasa, puasa. Ujar Tuhan hadir ke majelismu, hadir. Itu namanya inqiyad. Inqiyad itu taat. Ya kah? Jadi oleh karena itu orang yang taat itu disebut namanya Islam secara lugatan. Sekalipun banyak jua Islam KTP, Islam keturunan, Islam tradisional. Kehendaknya Islam kita Islam rasional. Ada perbedaan antara pisang goreng dengan goreng pisang. Jelas berbeda. Kalau pisang goreng itu makanan, wadai. Kalau goreng pisang itu gawian. Ada kalo open event. Apa perbedaan pisang goreng dengan goreng pisang? Nah, Islam itu nama atau Islam itu gawian? Islam itu gawian, bukan nama. Islam itu kaya goreng pisang. Jadi orang Islam tuh orang sembahyang, orang puasa, orang beribadah. Jadi oleh karena itu iman dengan Islam jangan dipisah. Oleh karena itu ujar Habib Abdullah Al-Haddad, iman itu jangan tajarrud. Iman tuh harus muqayyad. Muqayyad tuh ya inqiyad tadi. Jadi al-iman muqayyadun bil Islam. Iman itu harus berkait lawan Islam. Itu tuh nang Abu Hurairah di Sahih Muslim ditunjul oleh Sayyidina Umar. Ya kah? Nabi Muhammad waktu belajaran semacam ini, lalu Nabi Muhammad keluar pada majelis. Imbah keluar asa lawas, ujar sahabat, apa Nabi ini kada sing datangan, ayu pang carii. Kalau kurabah kanapa kah? Dicarii oleh Abu Hurairah. Ketemu Abu Hurairah. Jadi ujar Nabi Muhammad, wahai Abu Hurairah, artinya ini luar biasa nikmat dari Allah. Orang yang Islam, orang yang beriman, orang yang beriman insya Allah surga. Kullu mu'min dakhalal jannah. Setiap orang beriman insya Allah masuk surga. Ulun lihat di dalam kitab itu jar, kullu mu'min sa'idun. Setiap orang beriman, orang beruntung. Li'annahu yadkhulul jannata. Mengapa jadi beruntung? Karena inya masuk ke dalam surga, sekalipun transit ke neraka. Tatap inya beruntung. Mengapa gerang? Karena inya ke surga, inya ke surganya itu. Cuma ingatakan munnya kawa jangan transit ke neraka. Siapa orang yang transit ke neraka? Orang yang beriman yang meninggalkan Islam. Beriman, beriman ai, cuma kada sembahyang. Baiman, baiman ai, cuma kada puasa Ramadan. Baiman, baiman ai, cuma kada hadir ke majelis ilmu. Itu namanya al-iman mujarradun. Nang langkar tu iman itu muqayyadun. Al-iman uryanun, iman tu batilanjang. Wa libasuhu at-taqwa, pakaian iman adalah takwa. Itu isinya dua, ibadah fi'liyah lawan ibadah tarkiyah, junjung parintah, jauhi larangan. Itu tuh isi kitab Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah Imam Ghazali itu isinya tiga aja, buntung ai. Ibadah fi'liyah, ibadah tarkiyah, lawan adab lawan makhluk, lawan Tuhan. Junjung parintah, jauhi larang, itu Islam. Jadi Islam itu maknanya di dalam takwa, takwa itu makna di dalam Islam. Jadi oleh karena itu mudahan kita iman Islam. Datang anu Abu Hurairah dipadahi Nabi padilah iman, inggih, waktu itu bepaling Abu Hurairah ketemu Sayyidina Umar, lalu disebutkan hadis Nabi Muhammad, Sayyidina Umar menunjul dadanya Abu Hurairah. Tajungkang Abu Hurairah. Cuma kada wani mantang, disanak tuha. Inggih, mana Nabi Muhammadnya mana? Itu di sana, di kebun. Ayo kita datangi Nabi. Bujurkah Nabi Muhammad pian beucap ini, ini, ini? Inggih. Anu Nabi ai, munnya kawa jangan dikisahakan. Kaina manusia kena bepagang lawan iman, kada bepagang lagi lawan Islam. Nah, inilah ujar Habib Abdullah Al-Haddad, bepandir lawan urang awam jangan semata-mata iman, usahakan iman beserta Islam. Kita beriman, beriman sudah leh. Mudahan kita mengamalkan agama Tuhan. Tiga, yang keempat, kita kada pernah minta itu jadi umatnya Nabi kita Muhammad. Jadi mudahan kita mati diakui oleh Nabi kita Muhammad bahwasanya kita adalah umatnya Nabi Muhammad. Ini nikmat yang paling besar. Di dalam kitab Sunan At-Tirmizi, di dalam Sunan At-Tirmizi itu kaina di surga hari Jumat, yaumul mazid lil husna wa ziyadah. Ziyadah itu husna itu dukhulul jannah. Ziyadah ru'yatullahi fil jannah. Nah, di hari Jumat yaumul mazid itu kaina besop. Besap, besusun. Itu di dalam kitab Sunan At-Tirmizi, kita besusun itu ada 120 sop. 120 sop. Ternyata dua dari pertiga, 2/3 dari 120 sop itu adalah umatnya Nabi kita Muhammad. Berarti kalau 2/3 berapa sisa? 2/3 berarti 1/3. Yuk kita belajar matematika supaya kuat jantung. 2/3 dikali 120. Nggih, kita bagi aja ke bawah. Kalau 2 kali 120 kebanyakan. Kita bagi aja. 2/3 dikali 120. 120 bagi 3. Turunakan ke bawah dulu. 120 bagi 3. 40. 40 kali 2 kan 2/3. 80 sop di akhirat besap memandang Allah nang laisa kamislihi syai'un, itu beuntung ai adalah umatnya Nabi kita Muhammad. Berarti kalau 120 potong 80, berapa lagi sisa? 40 sap. 40 tuh ya 1/3. Ya kalau sepertiga. Nah, 1/3 garis sama dengan 40 sop itu beuntung ai dari umat Nabi Adam sampai kepada umat Nabi Isa, takurung umat Nabi Musa, takurung umat Nabi Ibrahim, takurung umat Nabi Nuh. Itu sabarataan nang maisii adalah umat selain umatnya Nabi kita Muhammad. Berarti dalil menunjukkan umat yang paling banyak di dalam surga adalah umat Nabi Muhammad. Mudahan kita takurung-kurung. Amin ya Allah. Nah, jadi umat Nabi Muhammad beruntung. Cuma tinggal kita mensyukuri jadi umat Nabi Muhammad. Kayapa cara mensyukuri? Nah, Nabi Muhammad melajari kita, ujar Nabi Muhammad, "Addibu auladakum bitsalasi khisalin." Lajari adab, lajari akhlak akan anak cucu-cucu kamu bitsalasi khisalin, dengan tiga perkara. Mudahan nang tiga ni tabawa bulik, amin. Amin. Mudahan kawa mamakai, amin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Itu ta. Inya syariat tuh, Bu Untung ai, ada namanya milah. Ulun lihat di dalam kitab Syarah Sitin, syariat itu ada bentuk milah, ada bentuk din. Sebenarnya milah itu agama jua, millatu Ibrahim jar. Ya kah? Din itu agama jua. Cuma mengapa syariat itu ada milah, ada din? Milah itu ternyata kalau bedah kalimat, bukan bedah rumah, milah itu diambil kata-kata imla. Amla yumli imlaan. Imla itu apa? Dilontarkannya ilmu di muntung guru ke telinga murid. Atau murid, apa, dikte kah jar urang wahini? Dikte. Itu namanya milah. Adapun din, ada kalau di hadis, kama tadinu tudanu, kama taf'alu tuf'alu. Din itu artinya amal. Din itu artinya amal. Oh, paham. Syariat itu ada dua, ada bentuk milah. Milah tuh apa nih nang hadir ini milah nah. Kita imlaakan ilmu ke telinga. Mudahan turun ke hati kita. Amin. Ini namanya milah. Kaina bulik mudahan kawa mamakai, kawa maamalakan, itu namanya din. Din itu artinya amal. Kama tadinu tudanu, kama taf'alu tuf'alu. Urang beragama, urang yang memakai. Urang yang beragama, urang yang belajar. Oleh karena itu kan kalimatnya sami'na wa ata'na. Mudahan katuju badangar. Amin. Mudahan kawa maamalakan. Amin. Sami'na wa ata'na. Nah, itu luar biasa. Itulah gawian urang baiman. Lajari anak cucu kamu akan tiga perkara. Mudahan nang tiga ni tabawa bulik, mudahan kawa memakai. Imlanya sudah, dinnya pulang. Yang pertama, hubbi nabiyikum. Lajari anak cucu-cucu kalian mencintai nabi kalian. Kita lajari anak cucu kita mencintai Nabi kita Muhammad. Apa pian mencintai Nabi Muhammad ini kada kaya mencintai duit. Mencintai Nabi Muhammad kada kaya mencintai toko, kada kaya mencintai pahumaan, kada kaya mencintai anak bini. Mengapa guru jadi berbeda? Ulun lihat di dalam kitab Hasyiah Bajuri. Hasyiah Bajuri itu bentuknya Syarah Burdah. Amin tadzakuri jiranin bidzi salami. Itu syarahnya Hasyiah Bajuri namanya. Lain Bajuri fikih tadi. Syarahnya Fathul Qarib. Di dalam kitab Hasyiah Bajuri, mahabbah itu ada dua. Ada mahabbah itu qahriyah, yang kedua ada mahabbah itu ikhtiyariyah. Nah, jadi mahabbah qahriyah apa? Mahabbah qahriyah itu hati kita spontan digagahi Tuhan. Apa yo kita senang lawan apa? Duit. Siapa yo kada senang lawan duit, angkat tangan pang. Munnya ada nang kada senang, malaikat. Duit itu kalau menurut Quran khair. Innahu lihubbil khairi lasyadid. Buka tafsir Sawi Jalalain. Khair itu artinya mal. Innahu, bahwasanya manusia, lihubbil khairi ay lihubbil mal, bagi mencintai duit, lasyadid, itu sangat bersangatan. Itu Quran. Karena dengan duit kawa membangun masjid, berarti khair duit tuh. Dengan duit kawa membangun pesantren, majelis ilmu. Ini acara maulid ini gin kira-kira beduit, munnya kada beduit kada keluar wadai. Bingka berandam. Ya Allah, tuh duit tuh kira-kira tuh asalnya. Han, berarti duit tuh khair namanya. Innahu lihubbil khair. Umrah haji maulah kada beduit? Kada mau kada beduit. Kalau menurut Al-Quran, hadis-hadis pulang, ulun lihat di dalam syarah Ihya, ada namanya Al-Ittihaf. Ittihaf itu syarah Ihya. Oh, ternyata ada hadis Nabi Muhammad, duit itu disebut namanya khawatimullah, stempel Tuhan. Oh, munnya kadada stempelnya, kada sah maambil kulkas di toko urang. Cubaan angkut, jar urang duitnya mana? Dada. Bulik, bulikakan, bulikan. Kada kawa, kada bastempel. Nah, jadi duit itu khawatimullah. Urang Martapura, urang Martapura pian lucu lagi. Ulun baca manakib di Sekumpul. Imbah tuntung membaca manakib, bulik diampuluki urang. Ulun ni basa-basi nah. Ujar ulun, "Apa nah? Kisah kada tahu nah." "Eh, apa nah?" "Anu, pikaras guru ai," jar. Oh, rupanya urang Martapura menyambat amplop, menyambat duit pikaras. Ulun ni batakun panjang umur urang Alabiu jua kalo. Ujar ulun umpat batakun, napa jadi tang duit disambat pikaras? Anu guru ai, hidup ni munnya baduit, insya Allah karas lintuhut. Oh, banaran. Jangan lintuhut, gulu gin karas. Munnya ada nang bulik bajalan lamah limbai itu kada baduit tuh. Cucuk makanan tuh disebut qut. Qut itu diambil kata-kata kuat. Li'annal qut yuqawwil badana. Karena makanan itu menguatakan badan, jar urang bahari tagar urat jar itu ta. Pikaras jar urang Martapura, kan pikaras tuh karas. Oh, itulah bujur jua. Mudahan hidup ni baduit. Amin. Hidup munnya kada baduit, pian jangan lintuhut gulu, iman gin bisa lamah. Iya kah? Dapat sarangan pajar, sarangan sore, sarangan, banyak banget kayaknya sarangannya ulun dangar. Nah, di data hen kalau arwah nini, arwah nini kai ulun urang Banyu Tajun. Nini ulun kuitan abah itu urang Kampung Kadi Barabai. Arwah nini menyambat duit itu gegala iman. Gegala iman. Nek, apa duit tu disambat gagala? Anu jar sidin, gagala itu kam tahu lah, Cuk, gagala? Kada tahu. Gagala tu, Cu ai, supaya lading itu marikit di ulu, di ulu. Di ulu. Jadi supaya lading marikit di ulu, kan munnya lading dikacait, dikacak belingai, belatup tangan. Supaya jangan belatup, ulahakan ulu kayunya. Nah, kada mungkin mun kada digagalai melacung parang panjang. Iih, melacung umpai kasa ka dahi. Kaluar masigit. Kada tulak berarti ka masigit, bedarah kapala. Nah, jadi siapa digagalai? Ya nang dibakar plastik. Diskom pacah, cibuk pacah, gayung pacah. Munnya kadada diskom nini dipacah. Diselukut, nah marikit, oh pang. Jadi, oh, rupanya iman tuh kaya lading, hati itu kaya ulu. Supaya iman marikit ka hati, nah kayapa lading marikit ka ulu? Digagalai. Apa gagalanya? Duit. Duit tu lemnya iman. Hidup munnya kadada gagala, malacung iman. Iya jar arwah nini, parut tungai munnya lapar pisang urang tatabang. Parut munnya lapar lukah urang diangkut. Bapadah lawan bini baunjun, itihi kapalanya limpak-limpak. Baunjun biasanya muntung rabit. Dusta bangat tuh, tuh mencuntan gitu tuh. Mudahan hidup ni baiman. Amin. Amin ya Allah. Yuk cintai Nabi Muhammad. Mencintai Nabi Muhammad kada kaya mencintai duit, anak, bini, rumah, usaha. Itu sabaratan mahabbahnya kahriyah. Kada diusahai gin kita pasti cinta. Spontan kita dari sononyo. Tahu kah dari sononyo? Bida dengan mencintai Nabi kita Muhammad. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad ada ikhtiar. Cinta Nabi Muhammad kita usahai. Kayapa mencintai Nabi Muhammad? Ikhtiar kita ada tiga. Ada tiga ikhtiar, ada tiga usaha. Mudahan hati ini rindu dengan Nabi Muhammad. Mudahan mangganang lawan Nabi Muhammad. Yang pertama, ikhtiar pertama, gunaakan telinga kita. Sunging, gunaakan telinga kita mendengar sejarahnya Nabi kita Muhammad. Mata-mata sudah kada memandang Nabi karena kita kada sejaman jua. Kada sejaman jua, kada suah jua bemimpi Nabi. Mudahan kita bemimpi Nabi Muhammad. Basyir muhibban walau biru'ya. Ya Allah, beri habar gembira kami, ya Allah, sekalipun melihat Nabi Muhammad di dalam mimpi. Kalau Imam Malik, ulun lihat di dalam manakib Imam Malik, saban malam bemimpi Nabi Muhammad. Imam Malik, Imam Malik tuh beadab banar pang lawan Nabi. Imam Malik tuh kada pernah sidin selama di Madinah, kada pernah naik unta, kada pernah naik kuda, kada pernah sidin bejalan batis. Ujar sidin Nabi Muhammad di bawah. Ulun munnya lalu di Gang Taufik, di Sekumpul tuh, nah, lalu di Gang Taufik lagi dahulu, lagi kubah masih dibuka, ulun beturun pada kendaraan. Munnya lalu di Kampung Malayu tuh beturun liwat kubah itu. Urang bahari tuh lawan paguruan lah, adabnya no luar biasa. Cucuk bemimpi Nabi. Imam Malik tuh munnya jadi imam di Madinah tuh beuntung ai, sidin munnya salam kada balik kanan, balik kiri. Kita biasanya di langgar di masigit kan Allahumma antas salam, urang kan Allahumma antas jalan tuh. Itu biasanya balik kanan imam, sidin balik kiri. Karena munnya balik kanan, belakang sidin tabelakangi Nabi Muhammad. Kuburnya Nabi Muhammad. Oh, adabnya Imam Malik, cucuk saban malam bemimpi Nabi Muhammad. Ada urang mangatuk rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa habar? Ulun handak betakun hadis. Hadang. Ulun mandi. Ulun baudu. Ulun bebulang. Ulun kada handak membaca hadis Nabi Muhammad kada baudu. Adabnya luar biasa. Cucuk bemimpi Nabi Muhammad tuh cucuk. Mudahan kita bemimpi Nabi Muhammad. Ada di pondokan bahari, di pondokan, nya saban malam tuh pian bebaju, betapi, besalawar, bebaju koko, beminyak harum. Jar kawan, handak kemana ikam? Kada jar handak guring. Eh, aksinya. Biasanya urang guring baju. Ada nang kada sing bajuan, kada sing salawaran. Ya kah? Anu jar, kalau ku malam bemimpi Nabi Muhammad. Bujur jua lah. Urang isti'dad, kalau ku malam bemimpi Nabi. Cucuk ai kita malam kada bemimpi Nabi, guring haja kada bebacaan, guring kada besalawar. Tasingkai nah. Jadi oleh karena itu, itu kisah orang bahari adabnya luar biasa. Mudahan kita bemimpi Nabi. Amin. Mata sudah kada memandang, mudahan talinga kita jangan tuli mendengar sejarah Nabi Muhammad. Ulun terdapat di dalam tafsir ada riwayat, "Man mata walam ya'rif imama zamaneh," jawabnya, "Man mata, mata maitatan jahiliyatan." Siapa orang yang mati, wau hal inya kada kenal lawan imam zamannya. Siapa imam zamaneh? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi kita Muhammad. Jawabnya, "Man mata, mata maitatan jahiliyatan." Matilah seperti orang kafir jahiliyah. Sekalipun beriman, cuma wajah sabahnya kada tahu di Nabi Muhammad. Mudahan talinga ni rancak mendengar sejarah Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Ikhtiar yang kedua di bibir, bibir. Tadi talinga kalo, bibir. Mudahan bibir ini rancak salawat kepada Nabi Muhammad. Siapa guru ahlu salawat? Ulun melihat di dalam kitab Minhaju Jawin Nazar, kitab usul hadis, belajar kelas 3 aliyah di Darussalam Martapura. Ahlus salawat hum ahlul hadis. Urang yang ahli salawat adalah urang yang ahli hadis. Coba belajar Bukhari, belajar Muslim, belajar Abu Daud, belajar At-Tirmizi, belajar An-Nasai, belajar Ibnu Majah, atau belajar Muwatta, Kutubus Sab'ah. Ya kah? Belajar hadis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu seberataan hadis. Itu salawat. Jadi urang ahli salawat, urang yang belajar hadis. Satu. Yang kedua, siapa ahlu salawat? Ahlu salawat hum ahlu salah. Urang yang ahli salawat adalah urang yang sembahyang. Karena di dalam sembahyang ada salawat, tiga salawat di sembahyang. Satu, tasyahud awal. Dua, tasyahud akhir. Tiga, dikunut. Ya kah? Allahummahdina fiman hadait, hujungnya sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Ada tiga salawat, cuma dikunut dengan tasyahud awal, salawatnya sunat ab'ad. Munnya tatinggal, sujud sahwi. Kalau di tasyahud akhir, itu ruknun min arkanis shalah, rukun sembahyang. Oleh karena itu, la sholata liman lam yusalli alaih, kada sah sembahyang urang yang kada bersalawat lawan Nabi kita Muhammad. La salata tu la-nya linafi, linafil ijza. Nya nafi itu ada dua, beruntung ai. Ada nafi kamal, ada nafil ijza. Kalau nafi kamal, pahalanya hilang. Kalau nafil ijza, ibadahnya parai. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna. Nah, itu nafyunya nafyu kamal. Bukan kada beiman sama sekali, munnya kada beiman sama sekali, kafir. Iman lawan mahabbah itu dua yang berbeda. Iman, iman, mahabbah, mahabbah. Kada sempurna iman seseorang, jar, kecuali mencintai Nabi Muhammad, melebihi. Nah, itu nafinya nafi kamal. Nafinya ini la salata tu kada sah. Nafyul ijza, ajza yujzi ijzaan. Tak sah sembahyang orang yang tak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Oleh karena itu, mazhab kita Imam Syafi'i, tasyahud akhir, salawat itu adalah ruknun min arkanis shalah. Di mana dalilnya? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salimunya mana salimunya? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tu wa salimunya. Mana salunya? Mana salunya? Tuntung tasyahud. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina. Antara salu dengan wasalimu, cuma tadahulu salam hanyar salawat. Biasanya salawat dulu hanyar salam. Itulah mazhab kita Imam Syafi'i. Dua. Yang terakhir, yang ketiga, ahlus salawat hum ahlu kathratis shalah ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Orang yang katuju membaca Maulid Ad-Diba, membaca Maulid Al-Habsyi, membaca Syarafal Anam, membaca kitab Berjanji, membaca di kitab Diyaul Lami, Burdah, Dalail Khairat, hum ahlus salawat ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita katuju membaca salawat. Amin. Ikhtiar yang terakhir, yang ketiga adalah bil jawarih. Jawarih itu badan, buntung ai. Mengapa badan tu disebut jawarih? Asalnya jarih. Jarih itu malukai. Karena tangannya bisa menampiling urang, tangannya bisa membunuh urang, maka disebut jarih. Jarih itu luka artinya. Jadi jawarih, anggota badan. Kayapa kita, ikhtiar kita mencintai Nabi Muhammad dengan jawarih kita? Mudahan kita mutabaah kepada Nabi Muhammad. Mudahan kita kawa menghidupkan sunnah Nabi Muhammad. Di dalam kitab Sunan An-Nasai, "Lau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum," wa fi Sahih Muslim, "la kafartum." Seandainya kalian meninggalkan sunnah-sunnah Nabi kalian, niscaya kalian sesat salah jalan. Mudahan kita menuruti Nabi, ihdinas siratal. Kalau mutabaah itu di ibadah wajib lil ittiba. Buka Fathul Mu'in, buka Fathul Wahab, buka Bajuri, lil ittiba, lil ittiba, lil ittiba. Ngikut Nabi, ngikut Nabi, ngikut Nabi. Cubaan sambahyang kada kaya Nabi, cubaan. Ima-ima pembatal, ima-ima makruh digawi. Itu manhiyun anhu fi shalah. Ma'mur bih fi shalah, ima-ima rukun, ima-ima sunat, ima-ima ab'ad, ima-ima hay'at. Mudahan kita menuruti apa kaya Nabi. Haji sama. Khudzu anni manasikakum. Sembahyang sama. Shallu kama ra'aitumuni usalli. Nah, kita menghendaki hari ini kita mendengar maulid Nabi Muhammad, kita menghendaki mudah-mudahan kita kawa mutabaah bukan ibadah, mudahan adat. Adat makan, minum, ke jamban, ka WC, sama aja lah. Guring, mudahan kaya Nabi kita Muhammad. Ulun manyangka masuk masigit aja, masuk masigit aja bapahala. Ulun manyangka masuk majelis taklim ja bapahala. Ulun manyangka masuk pesantren ja bapahala. Sakalinya masuk jamban gin bapahala. Asal kaya Nabi Muhammad. Buka di dalam Manaqib Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal dapat ridanya Allah gara-gara sidin kada pernah mandi batilanjang. Sidin pakai izar, pakai tapih. Kada pernah mandi batilanjang bulat, sekalipun bulih di kamar mandi. Cuma sidin supan lawan Allah. Itu sunnah Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad tidak pernah mandi batilanjang. Ujar Siti Aisyah, mataku kada pernah memandang kemaluan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kada pernah memandang kemaluanku. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi oleh karena itu, ini sunnah Nabi, dapat ridanya Allah. Bahkan ulun lihat lagi Abu Yazid Al-Bastami. Abu Yazid Bastami disurungi sumangka. Ada sumangka? Oh, ada. Bahiris jadi bencok. Disurungi sumangka. Ketika disurungi sumangka, maambil sidin ke sumangka. Maangkat ka muntung, sakalinya kada lawas maandak ke sumangka. Nah, nah. Jadi jar ampun rumah, guru, napa pian kada mamakan sumangka? Tadi sudah pian japai, andak ka muntung sudah. Banganga aja lagi. Ujar Abu Yazid Al-Bastami, ujar sidin, "Inni lam a'rif, aku kada tahu, kaifa aklihi sallallahu alaihi wasallam lahu, bagaimana Nabi Muhammad cara memakan sumangka." Allahumma shalli ala Muhammad. Kalau kita, beruntung kita jauh lawan urang bahari. Kalau kita makan sumangka kada mahadang Nabi, bantas-bantas. Yang penting parut kanyang. Urang bahari jangan sembahyang, puasa, bahaji, bajakat kaya Nabi Muhammad, masuk WC ka jamban aja, guring aja kaya Nabi Muhammad. Ada kitabut ta'am, ada kitabul libas, buka Sunan At-Tirmizi, ada hadisnya. Cuma kita nih kebanyakan talinga nih mendengar dunia. Tiga buting itu ikhtiar. Kemudian didik anak kamu mencintai ahlul bait, wa hubbi ahli baiti. Kemudian yang ketiga, wa qiraatil Quran. Itu aja yang ulun sampaikan, salah hilaf mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak diucapkan terima kasih kepada